A veces uno no se da cuenta de que se está perdiendo, hasta que ya no queda nada. No es un golpe ni un día exacto, ni una escena dramática. Es un desgaste lento, silencioso, casi invisible, como si alguien fuera borrando poco a poco las huellas que dejaste sobre tu propia alma. Un día te miras al espejo y no reconoces la mirada que te devuelve el reflejo. Parece la tuya, pero no brilla igual. Ya no hay curiosidad, ni fuego, ni esa chispa que un día te hizo sentir vivo. Solo cansancio. Y una pregunta que duele más que cualquier pérdida externa: ¿cuándo fue que dejé de ser yo? Porque a veces no pierdes a una persona, pierdes tu centro. Pierdes la conexión con tu esencia, intentando sostener un amor, un trabajo, una expectativa, una imagen. Y cuando todo eso se derrumba, lo que queda no es el vacío del otro, es el vacío de ti mismo. Hay amores que no te rompen el corazón sino el vínculo contigo. Relaciones donde aprendes a callar para no incomodar a ceder, para no perder a sonreír, para no preocupar, y sin darte cuenta terminas viviendo como un personaje que interpreta el papel de lo que el otro espera. Hasta que un día ese guión ya no encaja. El alma se asfixia entre líneas ajenas y entonces llega el silencio ese que da miedo, ese que te obliga a escuchar lo que tanto evitaste, la voz de tu propio abandono. Aprender a amarte después de perderte no comienza con una promesa ni con una meta. Comienza con una pausa, con el simple acto de sentarte frente al caos y decidir no huir. Porque todo intento de escapar de ti mismo es una forma de prolongar la herida, y cuando ya no puedes correr, cuando te ves obligado a quedarte con tu soledad, empiezas a descubrir algo que nadie te enseñó: que el amor propio no se construye con frases bonitas, sino con sinceridad brutal. Esa sinceridad que te hace aceptar que te descuidaste, que te traicionaste por miedo a ser rechazado, que diste todo para no sentirte solo, y aún así terminaste más solo que nunca, pero no desde la culpa, sino desde la comprensión, porque nadie nos enseña a elegirnos, nos enseñan a complacer, a ser buenos, a no decepcionar. Y cuando por fin te das cuenta de que la vida te pide volver a ti, ya has construido demasiadas máscaras. El proceso de amarte después de perderte se parece más a desmontar que a construir. No se trata de añadir, sino de soltar, de mirar cada capa que te pusiste para sobrevivir y preguntarte si aún la necesitas. No hay un camino recto ni fórmulas mágicas, solo una pregunta constante: ¿esto me acerca o me aleja de quien realmente soy? La primera etapa de ese regreso suele ser confusa. El silencio pesa. Te descubres revisando fotos, conversaciones, promesas que ya no tienen sentido. Y en el fondo, no estás buscando a la otra persona, te estás buscando a ti. Quieres encontrar en esas memorias una pista, una versión de ti que aún creía en algo. Pero el pasado no guarda respuestas, solo espejos. Y mirar atrás es útil solo si te sirve para entender qué partes de ti entregaste en el intercambio. Porque cada renuncia a tu autenticidad deja una grieta, y cada grieta es una invitación a regresar. No tienes que perdonarte de inmediato. Solo necesitas reconocerte, decirte con ternura: sí, me perdí, y ahora quiero volver. La gente suele pensar que el amor propio se trata de autoestima, de confianza, de repetirse frente al espejo que eres suficiente. Pero el amor propio verdadero es mucho más silencioso. Es el arte de no traicionarte por encajar, de mantenerte fiel a tu verdad, aunque eso implique decepcionar a alguien. Es esa voz interna que te dice: basta, cuando algo duele más de lo que debería. Aprender a amarte después de perderte es permitirte la dignidad del límite. Es entender que decir no también es una forma de decir sí a ti mismo, que cuidarte no es egoísmo, es supervivencia emocional. Y ahí, justo ahí, empieza el renacimiento. Porque cuando te atreves a poner fin a lo que no te nutre la vida, te recompensa con espacios vacíos, espacios donde antes solo había ruido. Y esos vacíos son la cuna de tu nueva versión. El alma no se reconstruye con rapidez, sino con presencia. Hay días en que parecerá que retrocedes, días en los que extrañarás incluso lo que te dañó solo porque era familiar. El ser humano tiene una tendencia a confundir costumbre con amor y seguridad con paz. Pero si te quedas lo suficiente en ese silencio, verás que la nostalgia también sana.
porque llorar por lo perdido es una forma de agradecer lo vivido. Y cuando dejas de idealizar lo que fue, empiezas a honrar lo que aprendiste. Ese es el momento en que dejas de buscar culpables. Ya no culpas al otro por no quedarse ni a ti por haberlo permitido. Comprendes que ambos fueron espejos en un mismo viaje. Él te mostró tus heridas, tú le mostraste las suyas. Y en ese intercambio, ambos crecieron aunque el final haya dolido. A veces perder es la única manera que tiene la vida de decirte despierta, ya no puedes seguir viviendo dormido. Y ahí, entre lágrimas y comprensión, empiezas a reconstruirte. No para volver a ser quien eras, sino para descubrir quién puedes llegar a ser sin miedo. El amor propio no nace del orgullo, sino de la humildad de mirar tus ruinas sin vergüenza, de entender que no hay error, que no contenga una enseñanza, ni pérdida que no esconda una puerta. Todo lo que fuiste te trajo hasta aquí, hasta este momento en el que eliges por fin no abandonarte más. Y eso, amor mío, es el comienzo de todo. A veces creemos que amar es sostener, cuando en realidad amar también es soltar. Pero nadie nos lo enseña así. Desde niños nos repiten que el amor todo lo puede, que hay que luchar, resistir, perdonar 1000 veces si hace falta. Y terminamos confundiendo el amor con el sacrificio. Creemos que amar es quedarnos aunque duela, que si soltamos, fallamos, que si nos elegimos a nosotros mismos, somos egoístas. Pero el amor que exige que te niegues para mantenerse vivo no es amor, es dependencia disfrazada de entrega. Y el precio de sostener algo que te drena es siempre el mismo: tu paz. Aprender a amarte después de perderte implica reconocer que muchas veces no fue el otro quien te dañó, sino tú quien no supo irse a tiempo. No porque fueras débil, sino porque confundiste lealtad con miedo. Porque creíste que si amabas más, si dabas más, si esperabas más, algún día el otro entendería tu valor. Pero la verdad es simple y a la vez dura: quien no te ve no te verá aunque te quedes hasta el final. A veces, lo más valiente que puedes hacer es irte. Cerrar la puerta no por orgullo, sino por amor a lo que todavía puede florecer dentro de ti. Y sí duele. Duele dejar un lugar donde aún quedan recuerdos. Duele irse sin haber terminado de entender. Pero más duele quedarte donde ya no creces. Amarte después de perderte no es superar algo o a alguien. Es reescribir tu historia sin saltarte los capítulos que duelen. Es decirte, esta versión mía, la que se rompió intentando sostener lo insostenible, también merece ternura. Porque sanar no es convertirte en alguien que no siente, sino en alguien que siente sin perderse, que puede recordar sin revivir, que puede mirar atrás sin quedarse ahí. Hay un momento después del llanto en que el alma se cansa de buscar respuestas, y es entonces cuando llega la calma, una calma rara, nueva, como si el corazón respirara por primera vez sin miedo. Ya no quieres convencer a nadie, ya no quieres demostrar, solo quieres paz. Esa paz, aunque parezca vacía, es el terreno fértil donde vuelve a crecer tu identidad. Es el silencio que permite escuchar tu verdad sin interferencias. Ahí empieza el reencuentro contigo, no en medio del ruido, sino en la quietud de quien ya no necesita que lo entiendan para saber quién es. Y lo curioso es que cuando dejas de buscar amor fuera la vida, te enseña la forma más pura de amor, la que nace de ti hacia ti. No desde la soberbia, sino desde la compasión. Te miras al espejo y por primera vez no te juzgas. Ves tus errores, tus cicatrices, tus caídas, y aún así sientes gratitud, porque entiendes que cada herida fue una puerta que te empujó de regreso a casa. El amor propio no se trata de prometer que nunca más vas a tropezar, sino de prometerte que esta vez no te abandonarás cuando tropieces, que no volverás a callar lo que te duele para que otro no se incomode, que no vas a mendigar atención donde ya probaste indiferencia, y sobre todo que no vas a necesitar estar roto para sentirte digno de amor. Esa promesa es el acto más sagrado que puedes hacerte, porque es el inicio de una nueva forma de vivir, una donde el amor ya no se mide por cuánto soportas, sino por cuánto te respetas. Y ahí descubres que amar a alguien no significa perderte en él, sino encontrarte a través de lo que compartes. Que amar no es fusión sino acompañamiento,
No es exigencia sino libertad. El amor maduro no pide, ofrece. No consume, alimenta. No encadena, inspira. Cuando aprendes esto, ya no temes la soledad, porque entiendes que la soledad no es ausencia, es espacio. Espacio para volver a elegir, para reconstruirte con calma, para recordar qué cosas te hacían vibrar antes de convertirte en lo que la vida te exigió ser. A veces te preguntarás si volverás a amar igual, y la respuesta es no. Nunca volverás a amar igual porque tú ya no eres el mismo. El dolor cambia la forma en que miras el mundo, pero también la profundidad con que lo sientes. Ya no buscarás amores que te rescaten, buscarás amores que te acompañen. Ya no querrás promesas eternas, sino presencias auténticas. Y cuando llegue ese amor, si llega, no vendrá a completarte. Vendrá a caminar contigo mientras tú ya sabes quién eres. Porque aprendiste que la plenitud no está en lo que recibes, sino en lo que construyes dentro. Amarte, después de perderte, es en el fondo una revolución silenciosa. Es dejar de vivir a través de la mirada ajena. Es darte el permiso de ser imperfecto, contradictorio, cambiante. Es abrazar tus miedos sin dejar que te definan. Y sobre todo recordar que el amor no se mendiga, se irradia. Cuando empiezas a tratarte con la ternura que siempre esperaste del mundo, la vida se transforma. Los mismos lugares se sienten distintos, las mismas heridas ya no pesan tanto, y comprendes que no necesitabas que nadie viniera a salvarte. Solo necesitabas recordarte, porque nunca te perdiste del todo. Solo te alejaste un poco como quien camina demasiado tiempo sin mirar el camino. Pero el alma, incluso rota, siempre sabe volver. Perdonarte no es justificar lo que hiciste ni negar el dolor que causaste. Perdonarte es comprender desde dónde actuabas. Es mirarte con los ojos de quien ya no necesita castigo sino entendimiento. Durante mucho tiempo creímos que el perdón era una forma de absolución, como si se tratara de borrar una culpa para empezar de nuevo. Pero el perdón verdadero no borra, ilumina. Te muestra lo que no viste cuando solo mirabas desde el miedo. Perdonarte es aceptar que hiciste lo mejor que pudiste con la conciencia que tenías, que a veces elegiste mal, que callaste, cuando debías hablar, que insististe, cuando el alma ya te pedía soltar, y que no lo hiciste por maldad, sino porque aún no sabías cómo cuidarte. Aprender a amarte después de perderte requiere mirar tu historia sin rencor, porque mientras sigas luchando contra tu pasado, seguirás atado a él. El resentimiento es una cuerda invisible que no deja que avances, una forma de mantener viva la herida que dices querer cerrar. El perdón, en cambio, es un acto de libertad. No libera al otro, te libera a ti. Es un gracias silencioso a las experiencias que te hicieron despertar. Es entender que sin ellas no serías quien eres hoy. Y sí, duele. Duele reconocer que a veces fuiste tú quien se abandonó, que elegiste desde el miedo a la soledad, desde la necesidad de ser visto, desde la desesperación de sentirte suficiente para alguien. Pero ahí está la semilla de la sabiduría, en reconocer que el amor que buscabas fuera solo podía sostenerse si primero lo construías dentro. Hay un punto en el camino donde ya no quieres tener razón, solo quieres estar en paz. Y la paz llega cuando dejas de exigir que la vida te devuelva algo. No necesitas justicia emocional, necesitas descanso. Necesitas cerrar el ciclo sin condiciones, sin esperar disculpas, sin esperar finales perfectos, porque a veces el cierre no viene del otro. Viene de ti, cuando decides dejar de abrir la herida con recuerdos. Cuando eliges no repetir mentalmente las escenas que ya terminaron. Cuando entiendes que cada vez que revives el pasado, te vuelves a perder un poco más del presente. Aprender a amarte después de perderte también es aprender a dejar en paz tu historia. Ya no necesitas analizarla 1000 veces. Ya no necesitas entender por qué no funcionó, por qué te dejaron, por qué no fuiste suficiente. Porque la respuesta, si la hay, no cambia lo esencial, que sobreviviste. Y sobrevivir a veces ya es amor propio. Cuando comienzas a perdonarte, algo en ti se ablanda. El tono con el que te hablas cambia. Ya no eres tan duro con tus errores ni tan exigente con tus emociones. Empiezas a comprender que ser humano es caer, y levantarse 1000 veces es dudar, es sentir contradicciones. Y que no hay nada roto en ti que no pueda transformarse en luz si lo abrazas con paciencia. Esa comprensión te da una fuerza distinta, una calma
que ya no depende de lo que pase afuera, porque sabes que incluso cuando todo se desmorona, ya tienes un lugar donde volver tú. Hay una belleza silenciosa en reconciliarte contigo, en mirarte en el espejo y no pedirte más de lo que puedes dar hoy, en aceptar tu sombra sin justificarte, pero también sin castigarte. Porque cada parte de ti, la valiente, la herida, la ingenua, la que se rindió, la que resistió, todas han estado intentando cuidarte de alguna forma, solo que a veces no sabías cómo hacerlo mejor. Y entonces llega ese momento que nadie puede explicarte, cuando por fin sientes compasión por quien fuiste, cuando puedes mirar atrás y decir, ya no me duele, ahora entiendo. Ese instante, aunque pequeño, es el verdadero comienzo del amor propio. Amarte después de perderte no es volver a ser el de antes. Es renacer con cicatrices que ya no duelen, sino que cuentan tu historia. Es vivir desde la serenidad de quien ya no teme perder, porque ha aprendido que nada esencial se va realmente. Lo que era falso se disuelve, lo que era verdadero permanece, y lo que te pertenece por derecho del alma siempre regresa transformado. Y es ahí, en ese punto, donde el perdón se encuentra con la gratitud, cuando entiendes que no perdiste nada, solo cambiaste de piel, que el dolor fue la forma que tuvo la vida de devolverte a ti mismo, que cada ruptura fue en realidad una puerta hacia tu despertar. Quizás no lo veas ahora, pero el simple hecho de seguir buscando entenderte ya es amor. Cada intento de sanar, cada lágrima que limpió un recuerdo, cada madrugada en que decidiste seguir aunque dolía, todo eso fue amor. Amor en su forma más pura y valiente, la que no busca sino que se sostiene. Y entonces descubres que amarte no significa no volver a caer, sino saber acompañarte cuando lo hagas. Significa sostener tu mano en medio del miedo y decirte, no pasa nada, estoy contigo. Porque quizás ese sea el amor más verdadero de todos, el que te prometes a ti mismo cuando todo lo demás falla. Hay un instante, después de mucho silencio y muchas lágrimas, en el que comienzas a mirar la vida de otra forma, no con resignación, sino con una gratitud nueva, serena, madura. Empiezas a darte cuenta de que no todo lo que dolió fue una pérdida. Algunas cosas fueron regalos disfrazados de despedida, y de pronto entiendes que la vida no te quitó, te liberó, que lo que creías indispensable solo vino a mostrarte cuánto habías olvidado de ti. El dolor fue un maestro, no un castigo. Te empujó hacia lugares donde la comodidad nunca te habría llevado. Cuando empiezas a agradecer, algo en tu alma cambia de frecuencia. Ya no te levantas con la herida en la mente, sino con la posibilidad en el corazón. La gratitud no borra el pasado, pero lo transforma. Convierte la queja en comprensión, el peso en propósito, la herida en sabiduría. Agradecer no es fingir que todo está bien. Es reconocer que incluso el caos tuvo sentido. Es mirar atrás y decir, no sabía por qué pasaba, pero ahora entiendo para qué. Porque todo lo que viviste, incluso lo que juraste que no podrías soportar, te preparó para este momento, el momento en que puedes vivir con ligereza, sin miedo, sin esperar. El momento en que puedes amar sin depender, dar sin agotarte, existir sin explicarte. Cuando comienzas a agradecer, también comienzas a estar presente. Ya no vives atrapado en lo que pudo ser ni ansioso por lo que vendrá. La gratitud te ancla en el ahora, y en ese ahora descubres que nada te falta, que siempre hubo amor aunque no lo vieras, que incluso en tu peor soledad había una mano invisible sosteniéndote la tuya. El presente tiene una música suave, una melodía que solo puedes oír cuando dejas de pelear con el tiempo, cuando entiendes que no hay que llegar a ningún lugar, porque la vida ya está ocurriendo aquí, en este suspiro, en este silencio, en este segundo, que pasa sin ruido. Y ahí descubres que la felicidad nunca estuvo en el futuro, sino en la capacidad de estar contigo. Estar en paz, estar sin necesitar huir, aprender a amarte después de perderte, es también reconciliarte con el tiempo. Dejar de exigir que todo suceda rápido, que las heridas cierren, ya que los vacíos se llenen. El alma sana a su propio ritmo, como una flor que florece cuando el invierno termina, no cuando tú lo ordenas. La paciencia es una forma de amor. Esperar sin desesperarse, caminar sin comparar, confiar sin ver el resultado. Porque mientras la mente quiere certezas, el corazón solo necesita verdad. Y la verdad
es que estás exactamente donde debes estar en el punto en que la vida te enseña a volver a ti con suavidad. Hay una calma profunda en dejar de controlar. Durante años trataste de sostenerlo todo personas planes, emociones finales perfectos, y la vida te mostró que el control es solo una ilusión con disfraz de seguridad. Nada pertenece del todo, nada se mantiene igual, y eso no es tragedia, es naturaleza. Soltar no significa rendirse, significa confiar. Confiar en que si algo debe quedarse, lo hará sin que lo retengas. Y si debe irse, se irá aunque lo persigas. El amor más sabio no impone, permite. Deja fluir lo que es y agradece lo que fue. Y en esa aceptación, en esa entrega sin resistencia, descubres un tipo de libertad que no conocías, la libertad de ser tú, sin miedo a perder nada. Ser libre no es estar solo, es no depender de nada para sentirte completo. Es poder amar sin poseer, estar acompañado, sin dejarte atrás, dar sin vaciarte, recibir sin miedo a perder. Es vivir con el alma abierta, sabiendo que todo lo que llega lo hace para enseñarte algo. La libertad interior llega cuando por fin entiendes que no necesitas más de lo que ya tienes: un cuerpo que respira, un corazón que siente, una mente que puede elegir nuevos pensamientos y una vida que aún te ofrece amaneceres. No hay amor más puro que el que nace de la libertad, porque amar desde la libertad es elegir cada día no por necesidad, sino por plenitud. Y eso, amor mío, solo lo entiende quien se ha perdido alguna vez. Entonces un día cualquiera sin aviso te descubre sonriendo sin motivo. Ya no piensas tanto en lo que fue. Ya no duele tanto recordar. Empiezas a disfrutar de las cosas pequeñas: una taza de café, la lluvia en la ventana, una canción que te acompaña. Y te das cuenta de que volviste. No de la tristeza ni del duelo, sino de ti mismo. Has regresado más sabio, más tranquilo, más humano. No necesitas gritar, tu fuerza se siente en tu silencio. No necesitas demostrar que sanaste, porque ya no sangras cuando hablas del pasado. Eso es amor propio, en su forma más alta, la serenidad de quien aprendió a vivir sin necesitar que todo salga bien para sentirse bien. La gratitud de quien ve belleza incluso en las cicatrices. La paz de quien ya no teme perderse porque sabe que siempre sabrá volver. Y llega al final del camino. No un final como los de las películas, no hay fuegos artificiales ni una música triunfal. El final del camino interior es silencioso como un amanecer que no avisa pero lo cambia todo. Te das cuenta de que ya no duele. Y no sabes en qué momento exacto dejó de doler, solo sabes que un día despertaste y tu corazón ya no pesaba tanto. Sigues siendo tú pero distinto. Más despacio, más presente, más consciente. Ya no necesitas entenderlo todo. Ya no te desespera lo incierto. Has hecho las paces con la idea de que algunas cosas simplemente tenían que terminar. Y que eso no fue injusticia, sino destino. Aprender a amarte después de perderte es una forma de resurrección. Moriste a una versión de ti que ya no servía y naciste de nuevo sin máscaras, sin deberes, sin exigencias. Esa versión tuya que siempre estaba dispuesta a darlo todo, ahora también sabe recibir. Esa parte tuya que temía quedarse sola ahora, disfruta de su propia compañía. Y la que buscaba aprobación ahora, entiende que la validación más profunda viene del silencio de su propia conciencia en paz. Ya no te defines por lo que perdiste, sino por lo que descubriste dentro de esa pérdida. Porque perderte fue el camino más honesto hacia ti mismo. Y ahora lo entiendes. No fue un error, fue una cita con tu verdad. Empiezas a notar pequeños milagros en lo cotidiano. Personas que llegan y vibran en la misma frecuencia. Conversaciones que ya no desgastan, sino que nutren. Días en los que el silencio se siente cálido, no vacío. Y sobre todo una nueva forma de amar, una que no exige promesas, solo presencia. Ya no buscas almas que te salven. Buscas miradas que te reconozcan. Ya no te enamora la intensidad, te enamora la calma. Porque aprendiste que la paz no es aburrida, es el refugio donde por fin puedes descansar. El amor, después de haberte encontrado, ya no es un campo de batalla, es un jardín, y lo riegas con ternura, no con miedo. Si se queda, florece contigo. Si se va, deja semillas. Pero de cualquier forma, el jardín sigue siendo tuyo. Amarte después de perderte es al final un acto de fe. Fe en que la vida sabe lo que hace, aunque tú no lo entiendas a tiempo. Fe en que el alma no se rompe
solo se transforma. Fe en que cada pérdida trae consigo una dirección nueva, aunque al principio se sienta como desorientación. Y esa fe se vuelve tu raíz. Te sostiene incluso en los días grises, porque sabes que lo esencial no se pierde: la capacidad de sentir, de amar, de crear, de empezar otra vez. No necesitas grandes certezas, solo la convicción suave de que seguirás caminando, de que tu historia no terminó cuando te rompiste, sino cuando decidiste reconstruirte sin rencor. Un día te darás cuenta de que todo este viaje, el dolor, la soledad, la sanación, no era sobre otra persona, era sobre ti, sobre la relación más larga, más profunda y más decisiva de tu vida, la que tienes contigo. Y en ese momento entenderás que el amor propio no es un destino, es una práctica diaria. Es levantarte cada mañana y elegirte otra vez. Elegir cuidarte cuando nadie lo nota. Elegir descansar sin sentir culpa. Elegir decir no sin miedo a decepcionar. Elegir quedarte contigo incluso cuando el mundo se aleja, porque ese es el amor más real, el que no se promete se ejerce. El que no se grita se demuestra en silencio. El que no depende de condiciones porque nace del alma y no del ego. Y cuando mires atrás verás que todo tuvo sentido, que cada lágrima fue necesaria, que cada despedida fue una iniciación, que cada soledad fue una maestra disfrazada, y que al final la vida no te quitó nada, te devolvió a ti. Volver a ti es volver al hogar, un hogar sin paredes, sin juicios, sin máscaras, un lugar donde puedes ser todo lo que eres y eso basta. Ahí descansa tu alma, ahí florece tu paz. Y entonces comprenderás algo simple pero inmenso: no hay nada más bello que encontrarte después de haberte perdido, porque solo quien se ha roto sabe el valor de estar entero. Solo quien ha amado, hasta perderse, entiende la dulzura de volver a amarse sin condiciones. Y solo quien se ha ido tan lejos de sí puede sentir la magia de regresar con los ojos limpios y el corazón nuevo. Así termina este viaje, no con un final, sino con un comienzo. El comienzo de una vida donde ya no te abandonas, donde cada decisión nace del respeto por ti, donde amar no significa desaparecer, sino expandir, donde la soledad ya no asusta, porque sabes que nunca estás, solo te tienes a ti. Y si alguna vez vuelves a perderte, porque la vida es así imperfecta, cíclica, ya no temerás. Caminarás con calma porque ahora sabes el camino de regreso. Respirarás profundo y te dirás como un mantra, como una oración suave: estoy aquí, he vuelto, y esta vez no pienso perderme más. A veces creemos que el dolor comenzó con una relación, con una traición o una pérdida reciente, pero si escuchas con más atención, te darás cuenta de que la herida es mucho más antigua, que el olvido de amarte empezó mucho antes de que supieras lo que significaba amor propio. Comenzó en la infancia, en esos silencios donde nadie te explicó que tus emociones también eran válidas. De niños aprendemos el amor a través de lo que nos reflejan los otros. Aprendemos a querernos si nos miran con ternura, a reprimirnos si nos miran con desaprobación. Aprendemos a brillar si nos celebran y a escondernos si nos ridiculizan. Sin darnos cuenta, empezamos a moldear nuestro ser para merecer cariño. Aprendemos que llorar no está bien, que enojarse es ser malo, que pedir atención es ser pesado. Y así la autenticidad se convierte en amenaza y la complacencia en supervivencia. Con el tiempo, ese niño interior se acostumbra a callar, a decir estoy bien aunque no lo esté, a esforzarse demasiado no porque ame lo que hace, sino porque teme no ser suficiente. Y cuando ese niño crece, se convierte en un adulto que confunde amor con aceptación y cariño con aprobación. Por eso cuando pierdes a alguien y te sientes vacío, en realidad lo que duele no es solo la ausencia del otro, sino el eco de todos los momentos en que ya te habías sentido no visto. Es el niño que fuiste volviendo a tocar la puerta, pidiéndote que esta vez no lo dejes solo. Amarte después de perderte también es eso: abrazar a tu niño interior, mirarlo con ternura y decirle ya no necesitas ganarte el amor de nadie, ya no tienes que ser perfecto para ser querido, esta vez te quedas conmigo. Ese acto, aunque invisible, es uno de los más poderosos que existen, porque cada vez que eliges tratarte con paciencia, estás sanando las veces que no lo hicieron contigo. Reencontrarte con tu infancia no es culpar a tus padres ni a tu entorno,
es comprender que ellos también hicieron lo que pudieron, que repitieron lo que sabían, que amaron con sus limitaciones, que muchas veces no supieron acompañar porque nadie los acompañó a ellos. Y entonces algo se suaviza. Empiezas a mirar atrás sin rabia. Empiezas a entender que en el fondo todos venimos de la misma herida, la de sentir que no bastamos tal como somos. Pero ahora tú ya no eres ese niño indefenso. Ahora puedes elegir distinto. Puedes darte lo que antes esperabas. Puedes validarte, abrazarte, cuidarte, y cada vez que lo haces le enseñas a tu alma que ya no necesita mendigar amor. Hay memorias que duelen, aunque ya no las recuerdes con palabras. Pequeñas escenas guardadas en el cuerpo, una voz dura, una mirada indiferente, una caricia que nunca llegó. El cuerpo también guarda esas historias. Y a veces, por eso cuesta tanto relajarse, confiar, abrirse otra vez. Sanar no es borrar esas memorias, sino aprender a mirarlas sin miedo. Decirle al cuerpo, ya pasó, ya estamos a salvo. Permitirle descansar, enseñarle que no todo contacto duele, que no todo silencio es abandono. Amarte después de perderte también es reconciliarte con tu cuerpo, ese templo que tantas veces castigaste sin culpa, que usaste como moneda de cambio, que despreciaste cuando no encajaba en lo que el mundo decía que debía ser. Tu cuerpo no te falló. Solo estaba esperando que volvieras a escucharlo. El niño que fuiste sigue dentro de ti. Y no necesita que lo cures, solo que lo acompañes. Que le digas, está bien tener miedo. Está bien no ser fuerte todo el tiempo. Está bien no saber qué hacer, porque el amor no es exigencia, es presencia. Cada vez que te das permiso de sentir sin juzgarte, ese niño suspira. Cada vez que te hablas con ternura, ese niño se calma. Y cada vez que eliges cuidarte, ese niño vuelve a confiar. No hay sanación más profunda que esa, la de volver a ser el adulto que tu niño necesitaba. No para vivir en el pasado, sino para liberar tu presente. La infancia del alma no termina nunca. Siempre hay partes tuyas esperando ser vistas, emociones que piden permiso para existir, sueños que aún quieren florecer. Y cuando por fin les haces espacio, la vida cambia de color. Vuelves a sentir curiosidad, vuelves a ilusionarte sin miedo a fallar. El amor propio, en el fondo, es volver a mirar el mundo con los ojos de ese niño capaz de maravillarse, de jugar, de confiar. Y entonces entiendes que sanar no es volverte a alguien nuevo, sino recordar quién eras antes de aprender a tener miedo. Ese recuerdo, ese reencuentro con tu esencia, es el punto más sagrado del viaje, porque es ahí donde comprendes que nunca estuviste roto, solo te habías olvidado de cómo brillar. Y cuando vuelves a brillar, no lo haces para que te vean, sino para alumbrar tu propio camino. Aprender a amarte después de perderte es también aprender a proteger esa luz, a no dejar que la vida la apague con prisas, con exigencias, con comparaciones, a cuidarla con ternura, como quien cuida un fuego pequeño en medio de la noche. Porque ese fuego, tu fuego, es lo único que realmente necesitas para seguir adelante. Y mientras lo mantengas encendido, aunque el mundo se apague, siempre sabrás volver a casa. Hay una verdad silenciosa que muchos descubrimos solo después de mucho dolor. No elegimos a las personas al azar. Elegimos sin darnos cuenta desde nuestras heridas. Amamos desde la carencia, desde el miedo, desde lo que creemos merecer. Y por eso una y otra vez la vida nos pone frente a los mismos rostros, con distintos nombres, las mismas historias con otros escenarios. Nos pasa a todos. Creemos haber encontrado a alguien diferente y al principio todo parece nuevo, ligero, prometedor. Pero con el tiempo empezamos a sentir una familiaridad incómoda, una sensación conocida, como si ya hubiéramos estado ahí antes. Y sí, ya habíamos estado no con esa persona, sino con la emoción que nos provoca, porque las heridas que no sanas se repiten, no para castigarte, sino para mostrarse una vez más hasta que tengas el valor de verlas con conciencia. Quizás creciste creyendo que el amor era esfuerzo, que tenías que ganártelo. Entonces buscas personas imposibles, situaciones donde debas luchar, relaciones donde amar sea igual a resistir. O quizás aprendiste que el amor era cuidar más de los otros que de ti, y por eso terminas siempre agotado con el alma vacía, creyendo que amar significa desaparecer. Pero no es casualidad. El alma busca lo familiar incluso cuando duele.
busca recrear el escenario donde una vez se sintió pequeña, con la esperanza inconsciente de que esta vez el final sea diferente. Por eso volvemos al mismo tipo de vínculos, a las mismas dinámicas, a los mismos vacíos disfrazados de pasión. No porque no aprendamos, sino porque aún no hemos sanado lo que los origina. Cuando empiezas a observar tus patrones, con amor sin juicio, sin culpa, algo cambia profundamente. Te das cuenta de que lo que llamabas mala suerte era en realidad una repetición inconsciente de lo no resuelto. Y esa comprensión no duele, libera. Porque entonces puedes elegir. Ya no amas desde la necesidad, sino desde la plenitud. Ya no entregas para que te elijan, sino porque eliges compartir. Ya no te quedas por miedo a perder, sino porque quieres estar, y eso basta. Cada relación que tuviste, incluso las que te rompieron, fue un espejo. Algunas te mostraron tu capacidad de amar, otras tus límites difusos. Algunas te recordaron tu ternura, otras te enseñaron a decir basta. Y aunque duela a todas, cumplieron una función, llevarte de regreso a ti. Amarte después de perderte también implica agradecer esos espejos, porque sin ellos no sabrías cómo es tu herida. Ellos la tocaron, sí, pero no la crearon. Solo la hicieron visible, y cuando una herida se hace visible, empieza a sanar. El amor no es una cura mágica, pero puede ser un camino de conciencia. Cada vez que eliges una relación desde el miedo, te alejas de ti. Cada vez que eliges desde la paz, te acercas. El amor sano no pide que renuncies a ti, sino que te conozcas. No exige sacrificios, exige honestidad. No busca llenar un vacío, sino compartir abundancia. Y cuando lo entiendes, empiezas a amar distinto, más despacio, más claro, más consciente. Te vuelves capaz de decir no sin sentir culpa de retirarte, sin rencor de quedarte sin miedo. Ya no amas para que te amen, amas porque te nace. Y eso cambia todo. Pero no es fácil llegar ahí, porque sanar las heridas invisibles del amor implica atravesar emociones que preferirías evitar: la culpa, la vergüenza, la rabia, la tristeza. Tienes que permitir que duelan, porque lo que no sientes se repite, y lo que atraviesas se libera. Así que cuando el pasado vuelva en sueños, en recuerdos, en gestos, no huyas. No es una recaída, es una limpieza. El alma tiene su propio modo de depurar el dolor, y cuando lo hace no quiere castigarte, quiere liberarte del peso. Hay una frase que siempre resuena en quienes comienzan a sanar. No se trata de encontrar a alguien que te quiera, sino de convertirte en alguien que se quiere. Porque cuando te quieres, ya no aceptas menos de lo que mereces. Ya no confundes intensidad con amor, ni control con interés. Empiezas a ver la diferencia entre compañía y dependencia, entre amar y salvar. Y en esa claridad nace tu libertad emocional. Aprender a amarte después de perderte también significa aceptar que quizás algunas personas que amaste ya no encajarán en esta nueva versión de ti. No porque hayan cambiado, sino porque tú ya no puedes seguir sosteniendo vínculos que exigen tu renuncia para existir. Y está bien. No todo lo que se ama debe quedarse. Algunos amores vienen solo a mostrarte el camino de regreso a ti, y luego se van dejando en ti una huella que no duele sino enseña. Esa es la diferencia entre una herida y una cicatriz. La herida te duele cuando la tocan, la cicatriz te recuerda que sanaste. Cuando llegas a ese punto, el amor deja de ser un riesgo y se convierte en una elección consciente. Ya no temes perder, porque entiendes que nada que sea para ti te pedirá desaparecer. Ya no temes estar solo porque descubriste que tu compañía puede ser hogar. Y así, paso a paso, el alma deja de repetir historias, porque cuando aprendes la lección, ya no necesitas el dolor para recordarla. Entonces, sí puedes volver a amar, sin miedo, sin dependencia, sin olvido, no porque olvidaste lo vivido, sino porque lo integraste. Porque amar después de haber sanado no es volver a empezar desde cero, es empezar desde la verdad. Hay dolores que no se nombran, pero el cuerpo los conoce. Los guarda en sus músculos, en su respiración, en la forma en que te encoges cuando alguien alza la voz, o en el modo en que tu pecho se cierra cuando sientes que podrías volver a ser herido. El cuerpo es el archivo más honesto del alma. Recuerda todo lo que la mente intenta olvidar. Cada vez que fingiste estar bien, cada abrazo que necesitaste,
y no diste cada palabra que te tragaste por miedo a perder algo o a alguien. Todo eso está ahí, esperando el momento en que decidas escucharlo. Durante años nos enseñaron a desconectarnos del cuerpo. Nos dijeron que sentir era debilidad, que llorar era perder el control, que el dolor se cura ignorándolo. Así aprendimos a vivir desde la cabeza, a pensar lo que sentimos en lugar de sentirlo. Pero el cuerpo no olvida. Y cuando no lo escuchas, habla a su manera, con cansancio, con insomnio, con ansiedad, con esa sensación inexplicable de vacío. A veces creemos que estamos tristes por algo que acaba de pasar, pero en realidad el cuerpo está llorando por algo que lleva años esperando ser reconocido. Aprender a amarte después de perderte también significa reconciliarte con tu cuerpo. Dejar de verlo como un enemigo que te traiciona y empezar a verlo como un aliado que te protege. Ese nudo en el estómago, esa tensión en el cuello, esa opresión en el pecho, no son fallas, son mensajes. El cuerpo habla en el idioma del síntoma, y cada molestia tiene algo que decirte. El dolor físico muchas veces es una emoción no expresada, la espalda cargada de preocupaciones, el pecho apretado por la culpa, la garganta cerrada por las palabras que nunca dijiste, el corazón acelerado por el miedo a volver a sentir. Y sanar no es callarlo, es escucharlo con ternura. No puedes amar lo que no conoces. Y durante mucho tiempo te alejaste de tu cuerpo porque te daba miedo sentirlo. Lo castigaste con exigencias, lo ignoraste. Cuando pedía descanso lo comparaste con otros. Le exigiste perfección cuando solo necesitaba cuidado. Pero ahora sabes que amarte también es habitarte. Respirar con conciencia, alimentarte con respeto. Dormir con gratitud. Tocar tu piel sin vergüenza. Porque el amor propio no empieza en la mente, empieza en la carne. En la manera en que te tratas cuando nadie te ve. Hay una práctica sagrada que pocos mencionan: poner la mano sobre el pecho y decir en silencio: estoy aquí. Tan simple, tan humano, y sin embargo tan sanador. El cuerpo entiende esa presencia. Es como si por fin alguien lo escuchara después de años de abandono. Hazlo cuando sientas miedo, cuando el pasado vuelva, cuando el futuro te abrume. Vuelve a ti al ritmo de tu respiración, a ese latido constante que te recuerda que sigues vivo, que sigues aquí. Cada respiración consciente es un acto de perdón hacia ti mismo. Un recordatorio de que no necesitas correr detrás de nada, que la vida no está afuera, sino dentro de ti. El cuerpo también recuerda los momentos felices aunque los olvides. Recuerda la risa que te relajó los hombros la tarde, en la que el sol te acarició la piel, el abrazo que te hizo sentir seguro. Por eso sanar no solo es liberar el dolor, también es permitir el placer, reaprender a disfrutar sin culpa, a moverte sin miedo al juicio, a sentir alegría sin esperar que algo malo pase después. El placer no es un lujo, es un lenguaje del alma. Cuando te permites sentirlo, el cuerpo entiende que la guerra ha terminado. Hay algo profundamente espiritual en volver a cuidar de tu cuerpo, porque no es solo materia, es tu casa. Es el instrumento a través del cual tu alma experimenta la vida. Y mientras más lo escuchas, más clara se vuelve tu conexión contigo. A veces la sanación no llega con palabras, sino con movimiento. Caminar descalzo, bailar, aunque no haya música, respirar profundo frente al amanecer. Son gestos pequeños, pero cada uno dice: estoy volviendo a mí. El cuerpo no quiere perfección, quiere presencia. No quiere ser forzado, quiere ser sentido. Y cuando por fin lo habitas con amor, todo cambia: tu energía, tu descanso, tu manera de mirar el mundo. Porque el cuerpo es el primer espejo de tu alma. Y cuando lo tratas con ternura, la vida empieza a reflejar esa misma ternura de vuelta. Amarte después de perderte también es reconciliarte con la piel que habitas. Aprender a mirar tus cicatrices sin rechazo, a honrar tu vulnerabilidad, a agradecer por lo que tu cuerpo soportó cuando tu mente ya no podía más. Ese cuerpo te sostuvo incluso cuando tú mismo lo olvidaste. Te llevó de regreso a casa paso a paso, aunque doliera. Y por eso mereces volver a habitarlo con amor. Porque cuando vuelves a tu cuerpo, vuelves a la vida. Y cuando vuelves a la vida, el alma respira. Así poco a poco, el cuerpo se convierte en tu mayor aliado. Ya no es el campo de batalla, sino el santuario. Un lugar donde la mente descansa y el corazón se escucha.
un espacio donde ya no necesitas huir de ti, porque por fin aprendiste a quedarte. Y entonces comprendes que sanar nunca fue regresar al pasado, sino volver al presente, volver al cuerpo, volver al latido, volver al milagro de existir. No todas las pérdidas tienen funeral. Algunas se viven en silencio, sin despedidas, sin flores, sin lágrimas visibles. Son las pérdidas invisibles, esas que nadie nota, pero que pesan igual que las otras. Perder un sueño, una versión de ti, una oportunidad, un hogar, una amistad, que se fue sin explicación. Todas esas pequeñas muertes que la vida trae y que rara vez sabes cómo llorar. Desde niños nos enseñaron a llorar solo por lo evidente: la muerte, la distancia, la ruptura. Pero nadie nos habló del duelo interno que ocurre cuando algo cambia para siempre. El duelo por la inocencia perdida, por la confianza que no volvió, por la ilusión que se deshizo en silencio. Y así crecimos creyendo que si no hay un motivo grande no hay derecho al dolor. Así reprimimos lágrimas, así guardamos emociones en cajones que luego se vuelven nudos en el alma. Amarte después de perderte también significa permitirte llorar lo que nunca lloraste. Darte permiso para honrar lo que fue, aunque nadie entienda, aunque nadie lo vea. Porque cada pérdida que no aceptas se queda suspendida dentro de ti, esperando un cierre que solo tú puedes darle. No necesitas una ceremonia, solo honestidad. Una conversación contigo donde digas: sí, esto me dolió, sí lo intenté, sí me duele soltarlo, pero ya es momento. El alma necesita rituales no de religión, sino de conciencia. Pequeños actos simbólicos que le digan al corazón: puedes descansar. Ya entendí. A veces el duelo no es por alguien que se fue, sino por alguien que sigue ahí, pero ya no es el mismo. Y esa pérdida es la más confusa, porque el cuerpo está presente, pero el vínculo cambió la mirada, cambió la conexión, se apagó sin aviso, y uno se queda con la nostalgia de lo que fue, intentando revivir algo que ya terminó sin despedirse. Duele porque no sabes si seguir esperando o empezar a soltar, pero la vida, con su sabiduría silenciosa, te va enseñando que hay cosas que se pierden sin que nadie las quite. Simplemente se transforman. También hay duelos de versiones tuyas. Esa persona que fuiste, y ya no eres esa etapa que terminó, ese yo que ya no encaja en la vida que ahora vives. Y aunque crecer sea motivo de orgullo, también trae una nostalgia sutil, la de quien mira atrás y dice: qué bonito fue, pero ya no soy ese. Honrar esa versión no es aferrarte, es agradecerle. Decirle gracias por haber resistido, por haberte traído hasta aquí, aunque hoy debas dejarla ir. Los duelos silenciosos también se esconden en las decisiones que tomaste para sobrevivir, en los caminos que no elegiste, en los amores que dejaste ir, porque no podías quedarte, en las palabras que te guardaste para no romper algo. A veces el precio de seguir adelante es aceptar que no todo se puede tener, que no todo se puede explicar, y que algunas historias solo sirven para escribir tu próxima versión. Y eso no es cobardía, es madurez. Es entender que la vida también se compone de renuncias, y que soltar no siempre significa perder, a veces es hacer espacio. El duelo más profundo, sin embargo, es el de uno mismo. Ese momento en que te das cuenta de que ya no eres quien soñabas ser, que la vida no salió como esperabas, que las promesas que te hiciste se quedaron en algún punto del camino. Y ahí duele el alma, porque no hay nadie a quien culpar, solo una historia que ya no encaja en la realidad que vives. Pero incluso ese dolor tiene su propósito. Es la invitación a escribirte de nuevo, a construir desde la verdad y no desde el ideal. Porque cuando dejas de llorar por lo que no fue, puedes empezar a vivir lo que sí es. El duelo no se supera, se integra. No se trata de olvidar, sino de encontrarle un lugar dentro de ti. Una habitación donde ya no duela, pero aún se recuerde con cariño. Y un día, sin que lo planees, miras atrás y te sorprendes: ya no duele tanto, ya no te quita el sueño. Ya puedes hablar de eso sin que se te quiebre la voz. Y entiendes que el dolor no se fue, solo se transformó en sabiduría. Amarte después de perderte también es permitirte el duelo con dignidad. Llorar sin vergüenza, recordar sin culpa, cerrar sin odio. Porque cada vez que te permites sentir, te limpias por dentro. Y cada vez que aceptas una pérdida, haces espacio para algo nuevo. No hay evolución sin duelo. No hay renacimiento sin una pequeña muerte. Y cada vez que la vida te pide soltar, no lo hace para dejarte vacío, sino para que estés listo para recibir.
Así es como los duelos silenciosos terminan no cuando se olvidan, sino cuando se honran. Cuando puedes decir, sí, esto formó parte de mí, pero ya no me define, y entonces la vida se siente más liviana. Porque has aprendido que no todo lo que se va es pérdida, ni todo lo que queda es pertenencia, y que la verdadera madurez no está en no sentir, sino en sentirlo todo, y seguir eligiendo la paz. La soledad tiene mala fama. Durante años nos enseñaron a temerle a verla como una sombra que amenaza con tragarnos. Nos dijeron que estar solo era sinónimo de estar incompleto, que la compañía era el remedio, que el silencio era peligroso. Y sin embargo llega un día en que descubres que el verdadero peligro no está en estar solo, sino en no saber estar contigo. La soledad no es ausencia, es presencia sin ruido. Es el espacio donde la vida por fin se escucha, donde las voces ajenas se apagan. Y tu voz interior empieza a pronunciar palabras que habías olvidado. Al principio asusta, porque el silencio te pone frente a todo lo que evitabas, las preguntas sin respuesta, las heridas, sin nombre, los sueños que pospusiste demasiado tiempo. Pero si te quedas ahí, si respiras, y no huyes, la soledad empieza a cambiar de textura. Deja de ser un pozo y se convierte en un templo. Aprender a amarte después de perderte también es eso, descubrir que no necesitas llenar cada vacío, que hay silencios que no son castigo, sino descanso. En la soledad luminosa, el alma se descomprime. Ya no tiene que fingir, ya no tiene que sostener apariencias, puede simplemente existir. Y es ahí, en ese espacio sereno, donde nace la claridad. Porque sólo cuando todo se calla, puedes escuchar lo que la vida realmente quiere decirte. Hay una diferencia profunda entre estar solo y sentirse solo. Estar solo es un estado físico, sentirse solo es una percepción emocional. Puedes estar rodeado de personas y sentirte completamente vacío, o puedes estar en silencio contigo y sentirte en casa. La soledad luminosa no busca llenar el espacio, lo honra. Te enseña a no depender de distracciones, a disfrutar de tu propia compañía, a descubrir que dentro de ti también hay diálogo, también hay amor, también hay compañía. En ese silencio comienzas a conocerte de verdad. Te das cuenta de qué cosas te dan paz, de qué hábitos te drenan, de qué pensamientos no son tuyos, y empiezas a limpiar, a quedarte con lo esencial. Al principio puede parecer que pierdes mucho, pero pronto entiendes que solo estás soltando lo que no era tuyo. Y en ese proceso algo mágico ocurre, te vuelves más ligero. La soledad también es un espejo. Te muestra la relación que tienes contigo. Si te incomoda, es porque aún no te aceptas del todo. Si te abruma, es porque no sabes escucharte sin juzgarte. Pero si aprendes a quedarte en ella con ternura, descubres algo precioso que la soledad no te vacía, te revela. Revela tu independencia emocional, tu capacidad de sostenerte, tu fuerza silenciosa. Te muestra que no necesitas llenar cada espacio porque tú mismo puedes habitarlo. El alma necesita soledad para florecer. Sin ese retiro no hay integración, no hay madurez. Las mejores ideas, las decisiones más sabias, las transformaciones más profundas siempre nacen del silencio. El ruido constante del mundo, las pantallas, las opiniones, las comparaciones, no te permite escucharte. Pero cuando eliges apagarlo, aunque sea por un rato, la vida se ordena. Empiezas a notar detalles, el sonido de tu respiración, la luz sobre tu piel, el ritmo de tus pensamientos. Y entiendes que la soledad no es vacía, es llena de ti. Hay quienes buscan escapar de la soledad, llenándola con personas, con distracciones, con promesas rápidas. Pero el alma no se llena con ruido, sino con sentido. Y ese sentido solo lo encuentras cuando te atreves a quedarte contigo sin exigirte nada. Aprender a estar solo es un arte. Es mirar el tiempo sin querer acelerarlo. Es descansar sin culpa. Es no necesitar que nadie te nombre para sentir que existes. Y cuando logras eso, cuando la soledad deja de ser enemiga y se vuelve maestra, descubres un tipo de libertad que ya no depende de nada externo. En la soledad luminosa, el amor propio se vuelve espiritual. Ya no es solo un acto de autocuidado, sino un vínculo sagrado con tu esencia. Te descubres entero, completo, en paz. Entonces, incluso, si alguien llega, ya no lo necesitas, lo eliges. Ya no amas por miedo al vacío,
Amas porque el amor ahora es expansión, no compensación. Y si esa persona se va, no te pierdes de nuevo, porque ya sabes que tu centro está dentro, no afuera. La soledad luminosa te enseña a confiar, a entender que cuando nada ni nadie te sostiene, es la vida misma quien te sostiene, que el silencio también es amor y que el vacío no está ahí para asustarte, sino para mostrarte cuánta plenitud cabe en ti. Cuando abrazas esa verdad, ya no buscas llenar la soledad, la habitas, la conviertes en hogar. Y en ese hogar todo lo demás llega sin esfuerzo. Así es como el vacío deja de doler, no porque desaparezca, sino porque ahora lo ves con otros ojos. Ya no lo llamas ausencia, lo llamas espacio. Ya no lo vives como pérdida, sino como posibilidad. Y entonces comprendes que la soledad no era el enemigo, era el camino. Era la sala silenciosa donde ibas a reencontrarte contigo. Y cuando eso sucede, cuando puedes sentarte solo y sentirte completo, la vida se vuelve clara, ligera, hermosa. Porque la soledad cuando se ilumina, ya no duele, te despierta. El alma siempre habla, pero casi nunca la escuchamos. Sus palabras no son de sonido, sino de sensación. Te habla a través de un nudo, en la garganta de una intuición, que no puedes explicar, de un cansancio, que no es físico, de una alegría repentina, sin motivo aparente. El alma se comunica con la suavidad de lo invisible, y si no aprendes su idioma, te pasarás la vida buscando respuestas afuera que siempre estuvieron dentro. Nos enseñaron a escuchar al mundo, a las expectativas, a las modas, a las voces que gritan más fuerte que la nuestra. Y poco a poco fuimos olvidando el lenguaje más esencial, el de la propia verdad. Escuchar el alma no es una habilidad, es una disposición. No requiere esfuerzo, requiere presencia, porque el alma no habla cuando hay ruido, habla cuando hay espacio. Y por eso el silencio es tan necesario, no para vaciarte, sino para permitir que tu voz interior se escuche con claridad. Al principio puede ser incómodo. El silencio desnuda lo que evitabas. Muestra lo que realmente piensas, lo que realmente sientes, lo que ya no puedes seguir fingiendo. Y por eso muchos huyen de él, porque el silencio no miente. Pero si te quedas y lo atraviesas, con paciencia descubres que detrás del ruido mental hay calma. Y detrás de la calma hay sabiduría. Esa voz, suave, tranquila, que no grita ni ordena, esa que simplemente susurra por aquí, es la voz del alma. Aprender a amarte después de perderte también es aprender a escuchar esa voz, a confiar en ella, aunque no siempre tenga lógica, aunque no sepas explicarla. Porque el alma no razona, reconoce. Y cuando algo es para ti, lo sientes en el cuerpo, ligereza, expansión, paz. Cuando no lo es, sientes contracción, incomodidad, cansancio. Esa es la brújula más fiel que tienes. Pero la mayoría de las veces la ignoramos porque la mente teme lo incierto. Y sin embargo el alma nunca se equivoca. Puede llevarte por caminos que no entiendes al principio, pero que siempre te conducen a donde debías estar. Escuchar el alma es un acto de humildad. Significa aceptar que no lo sabes todo, que hay una inteligencia más grande dentro de ti que ve lo que tus ojos aún no alcanzan. Esa sabiduría interior no se aprende en libros, se recuerda en silencio. Cada vez que eliges en calma, cada vez que sigues tu intuición aunque el mundo no la entienda, cada vez que decides no forzar lo que no fluye, estás hablando el idioma del alma. El alma tiene su propio ritmo. A veces te pide esperar cuando tú quieres avanzar. A veces te pide soltar cuando tú aún no estás listo. Y otras veces te empuja hacia algo nuevo aunque te dé miedo. Pero si confías, si aprendes a escuchar sin cuestionar cada paso, descubrirás que todo lo que el alma te pide siempre tiene un propósito: llevarte a tu verdad más profunda. No confundas la voz del alma con la del ego. El ego grita, el alma susurra. El ego quiere tener razón, el alma busca paz. El ego exige resultados, el alma disfruta el proceso. El ego vive en el miedo, el alma habita en la confianza. Por eso, cuando no sepas qué hacer, elige lo que te dé calma, no lo que te dé razón. El alma se reconoce por cómo te sientes, no por cómo se ve desde afuera. Escuchar el alma también implica dejar de forzar respuestas. Hay preguntas que solo el tiempo sabe responder. Y el silencio no es vacío, es el lugar donde las respuestas maduran. A veces el alma no te da lo que pides, porque sabe que aún no podría sostenerlo.
y aunque no lo entiendas, te está protegiendo. Así que cuando la vida te calle, no lo tomes como rechazo, tómalo como preparación. El silencio es el taller del alma. Ahí repara lo que no ves, ahí te moldea, ahí te prepara para lo que viene. A medida que aprendes su idioma, la vida se vuelve más simple. Dejas de insistir donde no hay reciprocidad, dejas de perseguir lo que se aleja, dejas de luchar contra lo que ya no vibra contigo. Empiezas a entender que no todo lo que se pierde es una tragedia, ni todo lo que llega es una bendición inmediata. Y en esa comprensión descansas. El alma habla también a través de los demás. Un libro que te toca justo en el momento preciso. Una canción que parece escrita para ti. Una mirada que te recuerda algo que habías olvidado. Cuando estás despierto, el universo se convierte en un idioma simbólico y todo comunica. Pero para entenderlo, tienes que estar presente. Porque la vida siempre te está hablando. Solo que a veces lo hace en voz baja. Amarte después de perderte es también eso, volver a confiar en tus señales internas, en tu instinto, en esa sensación de esto sí o esto no, que siempre estuvo ahí y que tantas veces ignoraste por miedo a equivocarte. Ya no necesitas validación externa, te basta con escucharte, y cuando vives desde esa escucha, todo se alinea, porque el alma no te lleva al lugar más fácil, sino al lugar más verdadero. Un día cualquiera, mientras caminas o respiras en silencio, sentirás una paz que no sabrás explicar, y entenderás que eso es el alma hablando, diciéndote que estás donde debías estar, que por fin la escuchaste, que por fin volviste a casa. Después de tanto silencio, de tanta soledad, un día el corazón vuelve a latir diferente. Ya no duele late, ya no teme siente, y aunque todavía conserva las cicatrices de lo vivido, algo en su ritmo ha cambiado, ya no busca salvar a nadie, ya no necesita que lo completen. Ese día, sin anunciarlo, el amor vuelve a tocar la puerta. No llega como antes, con prisa o con promesas infinitas. Llega despacio, con presencia. No promete eternidad, promete verdad. Y tú que ya aprendiste a reconocerte, ya no recibes el amor con las manos vacías, sino con el alma entera. Has entendido que el amor no se trata de llenar huecos, sino de compartir plenitudes. Ya no quieres la pasión que te consume, quieres la paz que te acompaña. Y entonces el amor deja de ser una batalla para convertirse en una danza. Amar después del dolor es un acto de valentía, porque abrir el corazón después de haberlo visto romperse es como volver a caminar después de haber caído desde muy alto. Requiere confianza, fe y mucha ternura contigo mismo. Pero lo haces no por ingenuidad, sino porque entiendes que la vida no puede vivirse con el corazón cerrado. El amor no te pide olvidar lo que te dolió, te invita a usarlo como sabiduría, no para protegerte con miedo, sino para elegir con conciencia. Cuando vuelves a amar, ya no lo haces desde la carencia, sino desde la elección. Ya no te aferras al otro para no sentirte solo porque ahora sabes estar contigo. Ya no das todo esperando reciprocidad, das porque disfrutas dar. Ya no necesitas controlar, confías. Y esa confianza no es ingenuidad, es madurez emocional. Es saber que aunque el amor termine, ya no te perderás en su final. Porque esta vez no entregas tu centro y lo compartes. El corazón sanado no se protege con muros, se protege con límites. Sabe decir sí con apertura y no con serenidad. No teme alejarse cuando algo ya no vibra, porque entiende que amar también es dejar ir cuando es necesario. El corazón maduro no busca intensidad, busca coherencia. No se enamora de las palabras, se enamora de los gestos. No mide el amor por el drama, sino por la paz que deja. Amar después del dolor también significa aprender a recibir. Durante años diste más de lo que tenías y creíste que eso era amor. Pero ahora sabes que también mereces ser cuidado, escuchado, elegido. Permitir que te amen no es debilidad, es equilibrio. Y cuando alguien llega con amor genuino, ya no dudas, ya no huyes, ya no piensas. Será demasiado bueno para ser verdad. Solo respiras y permites. Porque sabes que el amor no es un premio que se gana, es un regalo que se comparte. A veces el nuevo amor llega con la suavidad de una brisa. No te sacude, te calma. No te exige, te sostiene. No te cambia, te inspira. Y tú con tu alma más sabia sabes reconocerlo, no es fuego, es hogar.
No necesitas correr detrás porque fluye. No necesitas explicarte porque te entiende. Y aunque pueda doler de nuevo porque todo amor real implica riesgo, esta vez no temes, porque sabes que incluso si vuelve a doler, ya no será devastación sino experiencia. Amar después del dolor es el acto más hermoso de resiliencia. Es decirle a la vida, no me rompiste, me hiciste profundo. Es confiar de nuevo no porque olvidaste lo que pasó, sino porque ahora sabes quién eres. Y entonces el amor deja de ser una búsqueda para convertirse en un encuentro. Un encuentro entre dos almas, que ya se saben completas, que no se necesitan pero se eligen. Y eso en esencia es la forma más pura de amar. A veces amar después de sanar no implica una nueva persona, sino una nueva forma de estar contigo. Te miras al espejo con ternura, hablas contigo con respeto y te tratas como mereces. Descubres que el amor que esperabas del mundo puede nacer dentro de ti cada día en cada gesto pequeño. Te haces compañía, te das calma, te eliges una y otra vez. Y de pronto, sin darte cuenta, ya no esperas que alguien llegue para darte luz porque ya aprendiste a encenderla tú. Y cuando por fin llega alguien, porque la vida siempre sorprende, ya no se trata de dos mitades que se buscan, sino de dos luces que se reconocen. No hay necesidad, hay elección. No hay miedo, hay libertad. Y cada momento compartido se vuelve celebración, no rescate. Ese es el amor que permanece, el que no te quita, sino que te multiplica. El que no te hace olvidar quién eres, sino que te recuerda lo bello que es volver a sentir. Así con el corazón abierto y los pies firmes caminas distinto. Ya no buscas refugio en otro porque sabes que el refugio eres tú. Y en esa certeza silenciosa, todo cambia. Ya no necesitas promesas. La presencia basta. Ya no temes perder. La gratitud basta. Ya no buscas eternidad. El momento basta. Y es entonces cuando comprendes la lección final, que el amor no se trata de no volver a romperte, sino de saber volver a amar sin perderte. Llega un momento en el camino en que ya no necesitas que todo tenga sentido. Ni que la historia acabe bien, ni que las personas regresen, ni que la vida te dé explicaciones. Solo necesitas paz. Y eso, aunque suene simple, es el mayor signo de madurez del alma. Durante años creíste que la felicidad estaba en alcanzar algo, en llegar a una meta en que las piezas encajaran. Pero con el tiempo entiendes que la vida no siempre encaja y que el propósito no es tener un final feliz, sino vivir en paz incluso cuando el final no es el que esperabas. La paz no es ausencia de conflicto, es serenidad dentro del conflicto. No es que todo salga bien, es que todo deja de robarte la calma. Y cuando descubres eso, la vida se vuelve más ligera. Dejas de exigirle tanto, dejas de pedirle certezas y comienzas a agradecerle instantes. La paz no llega como una conquista, llega como un reconocimiento. No se obtiene, se permite. Siempre estuvo ahí debajo de todo el ruido, esperando que dejaras de pelear con la realidad, porque eso es lo que más nos roba la paz, la resistencia a lo que es. Queremos que las cosas sean diferentes, que las personas cambien, que el pasado no haya sucedido. Pero nada de eso está bajo nuestro control. La paz nace el día en que dejas de luchar con lo que no puedes cambiar y empiezas a cuidar lo que sí puedes, tu manera de mirar, tu manera de responder, tu manera de estar. No se trata de conformarse, sino de aceptar sin rendirse. Aceptar no es decir me da igual, es decir, entiendo que esto también forma parte de la vida. Y cuando lo haces, la carga se disuelve. Porque aceptar no es renunciar al cambio, es renunciar al sufrimiento inútil. Es entender que puedes construir algo mejor, sin odiar lo que fue antes. Aprender a amarte después de perderte, también es aprender a vivir sin drama. A no convertir cada emoción en tormenta, a no darle poder al pasado sobre tu presente. La madurez emocional no consiste en no sentir, sino en sentirlo todo sin perderte en ello. Y ahí está la paz en el punto medio entre el exceso y la indiferencia. En la calma de quien sabe que todo pasa, que incluso el dolor más intenso tiene fecha de caducidad y que lo único permanente es el cambio. La paz también llega cuando entiendes que no tienes que tener siempre razón. Cuando eliges la armonía en lugar del orgullo, cuando puedes mirar a alguien que te hirió y desearle bien, no porque lo merezca, sino porque tú mereces descansar. Perdonar ya no es una obligación espiritual, es un acto de autocuidado. Dejas de cargar con las batallas que ya no son tuyas. Dejas de explicar
lo que ya no importa. Dejas de perseguir lo que no quiere quedarse. Y en ese soltar te vuelves libre. La paz no es aburrida, es profunda. No es falta de pasión, es pasión tranquila. No es resignación, es aceptación lúcida. Y cuando vives desde ahí, descubres una belleza nueva en lo cotidiano. El café de la mañana sabe distinto. El viento parece tener música. Las conversaciones se vuelven más suaves. Las personas menos urgentes. Todo cobra una naturalidad que antes no veías, porque antes estabas corriendo detrás de algo que no necesitabas. La paz llega cuando entiendes que no tienes que hacer tanto, que no todo depende de ti, que la vida se mueve sola cuando dejas de interponerte. No porque renuncies, sino porque confías. Y confiar no significa no actuar, significa actuar sin miedo. Caminar sin ansiedad por el resultado. Sembrar sin obsesionarte con la cosecha. La paz es ese estado en el que ya no necesitas prometerte nada porque sabes que te tienes, y saberte tuyo es suficiente. Cuando la paz se instala también, cambia tu manera de amar. Ya no amas para sentirte vivo, amas porque estás vivo. Ya no buscas refugio en otro, porque el refugio está dentro, y entonces cada vínculo se vuelve más limpio, más libre, más real. No hay manipulación, no hay necesidad de controlar, solo hay presencia, solo hay elección. Y el amor desde ahí se siente como una extensión de la paz, no como una interrupción. Vivir sin buscar finales felices no significa perder la ilusión, significa perder la expectativa, significa dejar que la vida te sorprenda sin exigirle que cumpla tus guiones. Significa estar disponible para lo que venga sin miedo a perder lo que fue. Porque el verdadero final feliz no es el que cierra con una sonrisa, sino el que te deja en calma, aunque no haya aplausos. El que te permite dormir en paz, aunque el mundo no entienda tu camino. Así la paz se convierte en tu destino. Ya no la buscas, la encarnas. Ya no la persigues, la emanas. Y la vida que siempre responde a la vibración del alma te devuelve personas, lugares y experiencias que resuenan con esa misma serenidad. Ya no es suerte, es coherencia. Ya no es milagro, es consecuencia. Y un día cuando mires hacia atrás, entenderás que todo lo que pasó, el dolor, la pérdida, el silencio, la sanación, fue una preparación para esto, para poder vivir con el corazón tranquilo. Porque después de todo amarte, después de perderte, no se trataba de reconstruirte, sino de recordar que la paz siempre fue tu hogar. Llega un punto en el viaje en que te das cuenta de que ya no estás buscando un lugar donde pertenecer, porque poco a poco has aprendido a pertenecer a ti. Después de tanto correr detrás del amor, la validación, la compañía, la paz, descubres que todo eso no estaba en ningún sitio más que en tu propio corazón. Y ese descubrimiento cambia todo, porque entiendes que no viniste al mundo a encontrar un hogar, viniste a hacerlo. Ser hogar no significa encerrarte en ti, sino abrirte sin perderte. Significa que tu presencia se convierte en refugio, no porque lo intentes, sino porque has hecho las paces contigo. Cuando te conviertes en hogar, ya no buscas desesperadamente quién se quede, porque sabes que aunque alguien se vaya, tú permaneces. Ya no te defines por los vínculos, sino por la paz que llevas dentro. Y desde ahí todo lo que llega se vuelve más puro, más libre, más verdadero. Ser hogar es saber sostenerte en tus días grises. Es prepararte un té cuando la tristeza te visita. Es hablarte con cariño cuando la mente te exige. Es recordar que no necesitas tenerlo todo resuelto para ser digno de amor. El hogar interior no se construye de golpe. Se levanta con gestos pequeños, una respiración profunda. Está bien en medio del caos. Un perdón hacia ti mismo por no haber sabido hacerlo mejor. Durante mucho tiempo buscaste refugio en otros. Pensaste que alguien podría hacerte sentir seguro, que la compañía aliviaría tu vacío. Y no está mal. Todos lo hacemos. Pero llega un día en que te das cuenta de que nadie puede sostenerte como tú, porque nadie conoce tus tormentas como tú las has vivido. Nadie entiende tus heridas como tú las sentiste. Nadie puede hablarte con la voz exacta que tu alma necesita escuchar. Y ese día, sin tristeza, solo con calma dices, ya no busco refugio porque ya lo encontré. El hogar no es un lugar, es una sensación. Y esa sensación aparece cuando ya no te rechazas, cuando puedes quedarte contigo incluso cuando no te gustas, cuando aprendes a sentarte al lado de tu ansiedad, de tu miedo, de tu tristeza y les dices,
pueden quedarse, no voy a huir. Ser hogar es convertirte en tu propio abrazo. Es estar disponible para ti en los días en que nadie más puede hacerlo. Es volver a mirarte con ternura después de haberte exigido tanto. Y entonces el mundo deja de sentirse tan hostil. Las personas ya no tienen que salvarte porque ya no estás naufragando. Las relaciones ya no se sienten como refugio sino como encuentro. Ya no amas por necesidad, amas por gratitud. Y en esa energía nueva las conexiones cambian. Atraes paz porque vives en paz. Atraes respeto porque te respetas. Atraes amor porque te convertiste en amor. Ser hogar también es saber cerrar la puerta cuando es necesario. No por miedo, sino por respeto a tu energía. Ya no dejas que cualquiera entre en tu alma, porque entiendes que no todo el mundo sabe cuidar lo sagrado. Y tu paz es sagrada, tu calma es sagrada, tu tiempo, tu silencio, tu ternura, todo eso vale más de lo que antes imaginabas. Así que eliges con más conciencia, ya no desde el ego sino desde el alma, y quien entra lo hace porque resuena con tu frecuencia, no porque llene un vacío. Ser hogar también implica no huir de ti cuando el dolor toca la puerta. Ya no le temes a los días nublados porque sabes que también son parte del clima interno. Ya no buscas luz afuera, enciendes una dentro. Y esa luz no siempre brilla con intensidad, a veces apenas titila, pero sabes cuidarla, protegerla, mantenerla viva. Esa es la diferencia entre el ayer y el hoy. Antes necesitabas que el mundo te encendiera. Ahora, tú sabes cómo mantener tu fuego. El hogar interior se parece mucho a la paz, pero tiene algo más calor. Ese calor que no viene del exterior sino del amor constante que te da sin exigencias. Ese calor que hace que puedas acompañarte incluso cuando no hay nadie, porque no necesitas llenar el silencio o solo estar presente en él. Y cuando vives desde ahí el mundo se vuelve más amable. Las cosas que antes te dolían ya no pesan igual porque tu raíz es más profunda y tu alma más estable. Ser hogar es también permitirte recibir a los demás desde la abundancia. Cuando alguien llega no temes perderte porque sabes que ya tienes dónde volver. Ofreces compañía sin miedo al abandono, entregas amor sin miedo a la escasez. Y si alguien se va, no te derrumbas porque tu techo sigue firme, tu suelo sigue cálido. Esa es la libertad de quien se convirtió en su propio refugio. Y un día cualquiera, mientras miras el cielo o escuchas tu respiración, te das cuenta de algo hermoso, ya no estás buscando llegar a ningún sitio, porque ya llegaste a ti, a ese espacio donde puedes ser sin fingir, donde la calma no depende de lo que pase, sino de cómo lo abrazas, donde el amor ya no se mendiga, se comparte, donde el pasado ya no pesa porque lo usaste para construir tus paredes de sabiduría. Y entonces entiendes, no se trataba de aprender a amar a otro, ni siquiera de aprender a amar la vida. Se trataba de aprender a amarte hasta convertirte en hogar, permanecer. Una palabra tan sencilla y sin embargo tan difícil para el alma humana, porque nos enseñaron a comenzar a correr a buscar, pero casi nunca a quedarnos. Nos dijeron cómo construir, pero no cómo sostener, cómo amar, pero no cómo permanecer fieles a lo que somos cuando el ruido del mundo intenta arrastrarnos. Y sin embargo, ese es el arte final, aprender a permanecer en ti, en la vida, en la calma, sin volver a perderte. Permanecer no significa estancarte. No es resignación ni miedo a moverte. Permanecer es estar presente con conciencia, es saber que el momento actual también merece tu atención, que la paz no está en el próximo paso, sino en el paso que estás dando ahora. Durante años buscaste cambiar de lugar cada vez que algo dolía. Pensabas que el problema era el entorno, la persona, la situación, y no siempre. A veces lo que dolía era tu propia ausencia. Huir de ti nunca fue la solución. Por eso, cada vez que corrías el dolor te seguía, hasta que un día te detuviste. Y en esa quietud descubriste la verdad más liberadora: que la calma no se encuentra, se cultiva. El arte de permanecer es el arte de cuidar lo que importa. No necesitas que todo sea perfecto, solo real. No necesitas prometerte felicidad eterna, solo presencia continua. Permanecer es seguir respirando dentro de tus propios procesos, sin impaciencia, sin comparar. Es decirte, estoy aquí incluso en lo difícil.
Es no rendirte ante la incomodidad del cambio, sino sostenerte mientras pasa, porque la vida no siempre será estable, pero tú puedes serlo. Hay una madurez profunda en no huir de los días lentos, en no buscar euforia para sentirte vivo. La calma también es intensidad, solo que más silenciosa. Es esa paz que se siente al despertar y no necesitar nada más, esa sensación de plenitud sin motivo, esa gratitud simple de estar, de respirar, de existir. Permanecer en ese estado es un entrenamiento del alma. Cada pensamiento que eliges, cada emoción que observas, sin juzgar cada vez que eliges responder en lugar de reaccionar, estás construyendo raíces. Y las raíces son las que te salvan cuando llega el viento. El arte de permanecer también es aprender a confiar en los ritmos de la vida, a entender que no todo florece en primavera, que hay épocas de recogimiento, de silencio, de descanso, y que eso no es retroceder, es parte del ciclo. La sociedad te dice, produce, avanza, mejora, supera. Pero el alma te dice, descansa, siente, observa, respira. Y cuando por fin escuchas esa voz, descubres que crecer no siempre se nota. A veces el crecimiento es invisible, pasa adentro en la forma en que eliges no perder la paz ante lo incierto. Amarte después de perderte te llevó por muchas estaciones el dolor, la confusión, la soledad, la sanación, el amor, la paz. Y ahora llegas aquí a este lugar donde ya no necesitas buscar más, porque aprendiste que todo lo que querías estaba en ti desde el principio, solo que no lo sabías ver. Ahora lo ves. Y eso basta. No necesitas gritarlo ni demostrarlo. La serenidad que llevas dentro habla por ti. Se nota en tus gestos, en tu voz, en tu manera de mirar el mundo sin prisa. El arte de permanecer también se trata de volver una y otra vez a tu centro. Habrá días en que te pierdas un poco, porque eres humano, porque la vida no deja de moverse, pero ahora sabes el camino de regreso. Sabes reconocer las señales, el cansancio emocional, la desconexión, la ansiedad que te avisa que has vuelto a olvidarte. Y cuando lo notas, no te castigas, regresas. Respiras, te hablas bonito, te dices, ya estoy aquí otra vez. Y en ese acto tan simple vuelves a tu hogar. Permanecer en ti es también permanecer en la gratitud, porque cada etapa del camino tuvo su propósito. Cada pérdida te enseñó, cada error te guió, cada caída te volvió más sabio. Y cuando miras atrás no hay rencor, solo agradecimiento. Agradeces por lo que fue, por lo que no fue y por lo que aún puede ser. Y así, sin darte cuenta, empiezas a vivir desde la abundancia, no desde la falta. Y ahora con el alma serena comprendes que no se trataba de volver a ser el de antes, sino de ser el que eres ahora, más consciente, más libre, más tú. El arte de permanecer es vivir con los ojos abiertos, con el corazón disponible y con los pies firmes. Es permitir que la vida siga fluyendo, pero sin dejar que te arrastre. Es saber disfrutar sin apegarte, amar sin perderte y soltar sin resentimiento. Porque si este fue siempre el propósito del viaje, no encontrar a alguien, no encontrar una meta, sino encontrarte a ti y aprender a quedarte ahí. Y cuando lo haces, ya no hay miedo a volver a empezar, porque sabes que donde vayas te llevas contigo. El amor, la paz, la plenitud ya no son metas lejanas. Son estados que habitan en ti esperando a que los reconozcas cada mañana. Y así, sin ceremonias, sin grandes palabras, simplemente viviendo, descubres la verdad más hermosa: el hogar no es un lugar, es el alma que aprendió a permanecer. Duc, fin del viaje. Has vuelto a ti, y esta vez para quedarte. Porque cuando aprendes a amarte después de perderte, ya no necesitas buscar más, solo vivir en paz, en amor en ti.